la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo okondeka, lero lachiwiri pa 7 January 2025. Mawu athu mawu oyamba akuchokera m'buku la 1 Yohane 4 ndime ya 7 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a James nyama ya pasi kuchokera ku St. Joseph Church Moyale Barracks mu Diocese ya Mzuzu. Uthenga wabwino Marko 6 ndime ya 34 mpaka 44. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Lombards Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a kalata yoyamba ya Yohane. Inu okondedwa, tizikondana, pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu, ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonetsa chikondi chake kwa ife motere: Iye nkukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pansi pano kuti mwa Iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi, chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adatikonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Marko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu adatuluka mchombomo, adaona chikhamu chachikulu cha anthu. Adawamvera chifundo anthuwo, chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Choncho adayamba kuwaphunzitsa zambiri. Nthawi ya madzulo ophunzira ake adadzamuwuza kuti, kunotu nkuthengo, ndipo ano ndi madzulo. Awuzeni anthuwo azipita, anke ku midzi ili pafupiyi kuti azikagula chakudya. Koma Yesu adawawuza kuti, inuyo apatseni chakudya. Iwo adati, ndiyetu pafunika kuti tikagule buledi wa ndalama 200 kuti tidzawadyetse anthu onsewa. Apo Yesu adawafunsa kuti, muli ndi buledi mngati? Takaonani. Atakaona adati, alipo buledi 5 ndi nsomba 2. Tsono Yesu adalamula kuti anthu onse aja akhale pansi m'magulu pansipo. Anthu aja adakhaladi pansi m'magulu, mwina anthu 10, mwina anthu 50. Yesu adatenga buledi 5 uja ndi nsomba 2 zija, nayang'ana kumwamba nkuthokoza Mulungu. Kenaka atanyemanyema bulediyo, adadzipereka kwa ophunzira ake kuti akawagawire anthuwo. Anthu onse aja adadya mpaka kukhuta. Pambuyo pake ophunzira aja adatula zotsala za buledi ndi za nsomba zija nkudzaza madengu 12. Mwa anthu amene adadya bulediyo, amuna okha adalipo 5,000. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nkhani yakuchulukitsa zakudya ndi kudyetsa anthu ochuluka si yachilendo kwa ife Akhristu ambiri.
Mongomba nkota, iyi ndi nkhani imene imatikumbutsa za Ambuye athu Yesu Khristu, iwo kudzera msakramenti la Ukaristiya. Kunyema buledi, kugawira anthu ambiri, nadya nkukhuta. Chizindikiro cha umulungu wake pakuchulukitsa zakudyazi, anthu ambiri nkudya nkukhuta. Kupatula kulemekeza sakramenti la Ukaristiya, limene lili chakudya chathu cha uzimu, limene lili chakudya chathu cha moyo wathu wa uzimu, kuti Chikhristu chathu, uzimu wathu ukhale wamphamvu. Sitingathawenso nkhani yakuti chakudya chomwechi, monga tikuonera mu Uthenga Wabwinowu, chikundikumbutsanso kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Pamene tikugawana chakudya cha uzimu, masakramenti osiyanasiyana, tikutengaponso gawo lanji pothandiza ena amene njala yawakantha. Ndi udindo wa Mkhristu wina aliyense kuonetsetsa kuti nkhani ya njala tikuchitapo kanthu. Ndi chifukwa chake timaona mayi wathu Ekleziya Katolika kudzera m'mabungwe yake Kadecom, Caritas, CRS ndi ena ambiri, kupatula moyo wa masakramenti, timakhalanso ndi nkhani yokumbukira kuti munthu amene akudyetsedwa chakudya cha uzimu m'masakramentiyo, yemweyonso kuti adzuke ayende apite kutchalichi akapemphere thupi lake likuswanso chakudya. Tikukamba pano nkhani ya njala, yosachita kunena kuti kukumbutsana kuti akuti kuli njala pa zifukwa zosiyanasiyana. Ndi nthawi yathu yakuti monga Ambuye Yesu akuwuza ophunzirawo, apatseni chakudya inuyo, inu ndine tiwapatse chakudya anzathu amene alibe, tiwagawire chakudya anzathu amene alibe, makamaka polemekeza umunthu wawo, respect for human dignity. Tikutsindika izi chifukwa kulipo nthawi zina kusangalala, kumwetulira chifukwa chakuti ena apeza mavuto, ncholinga chakuti pa mavuto paja titengerepo mwayi, titengerepo advantage ina yake. Kulipo kumakondwera kuti kwagwa vuto, kwagwa disaster, ndi cholinga chakuti chifukwa chakuti disaster yagwa sizivuta kupempha kwina kwake kuti munthu andithandize. Kulipo kukondwera ngakhale iwe amene uli mavuto amenewo, ayi timangokhala kuno nthawi zonse, ifeyo sitingachoke kuno ngakhale kumavuta, iyayi agogogogo adawayika pompa singawasiye, ayi ife kwathu ndikonkuno. Nkhani yake yongofuna chakudya cha lero chabwera chatha chapita. Ndiye pamene tikugawana nkhani yakuti tili ndi udindo tonse ogawana zakudya, ogawana kangachepe tili nako kamba ka njala ndi mavuto ena. Mkati mogawana zakudyazi tikuyenera kumaunika bwino chifukwa Mulungu akufuna zinthu zochokera pansi pa mtima, genuine of heart, purity of heart, pure intention, pure motive, kuti ndikuthandiza m'bale kapena inenso ndikupempha chithandizo kuchokera pansi pa mtima, mosangofuna kuti ndioneke kuti kaya opambana ndine, kapena ndioneke kuti ine ndiwokwanitsa kugwira ntchitoyi, kapena ndine amene ndili ngati ka mfumu yanu, koma kuzindikira kuti cholinga chothandizana ndi kulemekeza ulemerero wa munthu wina aliyense, maka amene akuvutika, amene ali ndi njala, amene ali ndi ludzu, kuwathandiza moyenerera. Tipemphererane wina ndi nzake. Jubilee ndi imene afika kale ili nkamwankamwa, tipereke chiyembekezo kwa wina ndi nzake mwapaderadera. Anzathu amene akusowa chakudya tiwagaire kamene tili nako, kuti chiyembekezo chawo chisazirale ndipo asachitaye. Amen.